Tenkyu long Pasta. Gutnait. Tenkyu long yu givim taim long mi. Mi kam long sampela skul wok bilong Pacific Bible College. Na i stap olsem. Na mi no ting olsem yu bai givim taim, tasol tenkyu. Olsem yu givim taim long autim tok, so mi amamas long autim tok. Olsem Aposel Pol i tok long en, as much as in me, I'm ready to preach the gospel wherever, anywhere. Haleluya. Mi amamas long God na tenkyu long olgeta musik, tenkyu long song. Mi ting olsem taim mipela laik singim song na God i mas tokim ol ensel stap isi na mi harim song bilong ol lain long graun pastaim. Larim yupela stap isi pastaim na mi ken harim song bilong ol. Em kam long sampela mail, so mi mas harim pastaim na yupela wet. Haleluya. Ol karim sampela hevi load kam, kam na ol laik singim song, so yupela wet pastaim na mi ken harim. Olsem sampela i no sa karim ol traipela kago long baksait na ol sa go antap long maunten ya, long graun we sin na temptation na hevi na wari i stap long en ya. Mipela putim antap long solda na kam singim song na kam prea na kam lotu na, hei, ol ensel stap isi pastaim, sampela spesel lain ol singim song na mi harim pastaim. Haleluya. Yu gat namba long muvim tron bilong God. Yu gat pawa long muvim tron bilong God. Haleluya. Ol ensel sa singim song na muvim tron tu tasol. Taim man i stap long graun na singim song wantaim aiwara na bel hevi wantaim kam long haus bilong God taim, oi, tron bilong God sa muv, em muv, sa muv long narapela kain we. Haleluya. Mi amamas long God. Pasta, mi ting olsem God sa wantok kisim ya. Taim ol man sa karim hevi go go na ol sa kam na stap wantaim sin, temptation, pait wantaim. Ol ensel i no sa pait wantaim God. I mean, pait wantaim Satan. Wan wan taim, spesel taim we man em sa wik stret nau, em sa salim ol ensel kam long deliverim na pait. Tasol olgeta pait ya man bilong graun we God i sevim long en ol pait wantaim stap so. God i sa amamas na em sa peim spesel atensen long mipela. So tenkyu tru yumi kam stap long haus bilong God. Na taim mipela singim song taim bel bilong mi em amamas na kirap. Mi saikap liklik long dispela hap. Tenkyu tru long God. Wel, tenkyu tru. Yumi ken harim wanpela tok long dispela nait. Planti yumi kam long haus bilong God long dispela tunait na mi tok tenkyu long yupela prea long Pacific Bible College na mi ting olsem planti man tu mas stap long lain long kam long Pacific Bible College. So sampela taim em yu kam long Pacific Bible College na yu bai lukim mipela na em tru Pacific Bible College o. Olsem. Nau yupela singim song go antap stret, tasol taim yupela kam long Pacific Bible College, song bai kam daun liklik. Nau yupela ran long strit long outreach long laip bilong yupela, tasol taim yupela kam long Pacific Bible College, em mipela bai tok nogat liklik na, aiya, em wanem kain Bible skul tu yupela bai tok olsem. Tasol mi amamas. Em we God i putim olsem long en, em bai stap olsem. Moses i stap long Isip na God i karim em go aut long Isip, trenim em antap long maunten, na neks taim em kam go bek long Isip ya, em no sem Moses em kam go ya. Em karim distraction go long famili bilong em yet. Karim distraction go long gavman bilong em yet. Karim distraction go long ol lain we ol holim em na ting olsem wanpela man nating na kikim em go kam ya. Larim mipela wet pastaim, mi go long wanpela hap. Na em kam taim em ol i stap olsem so. Sampela taim yu kam long Pacific Bible College bai yu sindaun isi tasol. Na yu kam bek aut taim em, dispela hap em ples bilong pait. Oke, yumi ken tanim Baibel long yumi go long Josua, buk Josua long Old Testament. Joshua chapter 14, verses 6 down to 14. Mi holim long English hap, so mi rit long English. Then the children of Judah came unto Joshua in Gilgal, and Caleb the son of Jephunneh the Kenizzite said unto him, Thou knowest the thing that the Lord said unto Moses, the man of God, concerning me and thee in Kadesh Barnea. Wanpela tok em Moses mas mekim long Josua wantaim Kaleb, so olgeta generation i kamap long en ol dai na go pinis tasol. Dispela tok ya, em Josua i no lusim tingting. Na Kaleb tu i mas i no lusim tingting. Verse 7, 40 years old was I when Moses, the servant of the Lord, sent me from Kadesh Barnea to spy out the land, and I brought him word again as it was in mine heart. 40 years Krismas i go pinis, o mi 40 years old na Moses em salim mi go long painim spy long graun, na mi karim tok i kam bek, wanem samting em i stap long bel bilong mi. Nevertheless, my brethren that went up with me made the hearts of the people melt, but I only followed the Lord my God. Verse 9, and Moses swore on that day, saying, Surely the land whereon thy foot have trodden shall be thine inheritance, and thy children's forever. Hallelujah. Because thou hast wholly followed the Lord my God. Verse 10, and now behold, the Lord hath kept me alive, as he said, these 45 years, even since the Lord spake his word unto Moses, while the children of Israel wandered in wilderness. And now, lo, I am this day 75 years old. Taim mi 40 years old na God i mekim wanpela promis wantaim mi. Nau Krismas bilong mi em i kam 85 years. Tasol tok God i bin mekim wantaim mi long en mi no lusim tingting, em i stap fresh long tingting bilong mi yet. Haleluya. Verse 11. As yet I am as strong this day as I was in the day that Moses sent me. Taim mi 40 years Krismas yangpela taim, strong em stap wantaim mi, na mi lapun tu, na dispela strong em stap wantaim mi yet. Haleluya. Wanpela man bilong God, em strong bilong em, em i gro yet. Laikim bilong em long God em gro yet. Maski Krismas em i kisim em, Krismas bilong graun em i kisim em, age em i kisim em, tasol pawa bilong God em gro yet long laip bilong em. Haleluya. Presens bilong God em i gro yet long laip bilong em. Anointing bilong God em i gro yet. Taim mi yangpela taim mi pilim pawa ya, dispela pawa em i stap wantaim mi yet taim mi lapun em go. Haleluya. As my strength was then, even so is my strength now for war, both to go out and to come in. Verse 12, Now therefore give me this mountain, whereof the Lord spake in that day, for thou heardest in that day how the Anakims were there, and that the cities were great and fenced. If so be the Lord will be with me, then I shall be able to drive them out, as the Lord said. And Joshua blessed him, and gave unto Caleb the son of Jephunneh Hebron for his inheritance. Haleluya. Dispela em reading bilong mipela long dispela tonight. Na mi laik toktok long dispela nait long topic, "Give me this mountain." Haleluya. Givim mi dispela mountain. Mi lukim wanpela mountain pinis. Mi glasim olgeta manmeri pinis. Mi lukim strong bilong ol pinis. Mi lukim weakness bilong ol pinis. Mi lukim hau ol save go aut long en pinis. Mi lukim hau ol save kam insait long en. Mi lukim stail bilong ol long pait, em mi glasim gut tru na mi go spai na kam so. God, give me this mountain. Haleluya. Ol i bin go aut na Moses i bin salim ol go long spaim graun. Na ol i bin spaim graun gut tru na kam. Kam na olgeta man i no bin karim gutpela ripot i kam long en, em i ol i dai insait long wilderness. Bikos God em no laik karim pasin bilong Isip go insait long nupela graun Kenan. So, ol kam long wilderness na bihainim God gut tru na pasin bilong ol senis long en, em laik karim go insait long Kenan. Na bel na tingting na pasin bilong ol i no stap rait na ol i komplen liklik long God, long wanem, God i larim ol i stap insait long 40 years, bikos em laik rausim pasin bilong Isip long laip bilong ol man. Olsem na olgeta hamaspela lain ol i, bikpela lain lusim Isip na kamap, long wanem, ol i dai long wilderness. Na ol yangpela manmeri ol i bon insait long wilderness, long wanem, i karim ol go insait long Kenan land. Oke, graun we mipela makim, long wanem, mipela kam pinis. Mipela laik pait, long wanem, mipela kam pinis na em dispela graun nau. Moses em tok olsem, olgeta yupela kam na sindaun i stap, mi laik skelim graun. So Moses em i katim graun na givim long section bilong ol by lot. Yu kisim dispela hap, yu kisim dispela hap na olgeta man kam na folim han bilong ol na sindaun isi na lukluk i stap. Mi em bai kolim nem bilong mi, o yau bilong ol ol i givim long Josua. Yau bilong ol ol i givim long Josua na ol i stap olsem, em bai kolim nem bilong husat? Oke, nau em kolim nem bilong em na, nau em kolim nem bilong em na, nau em kolim nem bilong dispela man, so next em, em bai kolim nem bilong husat na ol i stap olsem. Kaleb em i among long dispela grup em i stap na olgeta pasim han na folim han na ol i givim yau long harim bilong Kaleb, Josua i stap ya. Kaleb em i kamaut na tok olsem, givim mi dispela graun. Olgeta wet long kisim long han bilong Josua i stap na Kaleb em kamaut na makim long em yet, givim mi dispela graun em. Haleluya. Wanpela laip we Kaleb em i bin go tru long en em, olgeta dispela lain i stap long en em long go tru, ol long go tru so. Em i gat wanpela graun long sanap na klaimim dispela maunten. Em i sanap long wanpela graun long klaimim dispela maunten. Give me this mountain, em tok. Mi pilim olsem wanpela strong em stap long mi, givim mi dispela maunten. Em no inap long wet long Josua bai givim em graun. Em yet makim, bikos em harim wanpela nek bilong God. Sapos yu go na pait, sapos yu lukim ol graun, wanem hap lek em krukitim long en, dispela graun em mi givim long yu so. Dispela tok ya olgeta man i harim tasol, olgeta man i dai pinis na Kaleb em i stap long dispela graun. Na kisim dispela, klaimim dispela graun. Mi wok long lukluk long em, wanem rait did Caleb possess? Wanem rait Caleb i bin holim long klaimim dispela graun? Bikos olgeta i kam long sindaun aninit long lidasip bilong Josua, na Josua em God i makim long brukim graun na givim long ol. Olgeta man sindaun isi na Josua em i givim graun, tasol Kaleb em no stap isi na em tok olsem, givim mi dispela maunten, dispela em ples we mi makim long en, givim mi. Na mi lukluk long wai na Kaleb em i makim dispela graun. Kaleb em i luksave long bel bilong em. God, thou knowest my heart. Yu save long bel bilong mi gut and proper. Yu save long taim mi lusim Isip na kam aut ya, hau mi bin wokabaut wantaim yu ya, yu save long mi ya. When was the time that mi disobeim yu? Wanem em taim we mi bin giaman? Wanem em taim we mi sakim tok long yu? Wanem em taim we mi mekim wanpela pasin we em yu no laikim long en? Soim mi. Sapos nogat, mi bilip olsem dispela graun em i gat namba long klaimim. Give me this land. Haleluya. Olgeta narapela ken stap aninit long veli. Mi pilim olsem mi ken stap antap long maunten. Others ken kisim ol sait sait eria na ol i ken kisim long veli, tasol mi bilip long mi yet olsem mi fit long kisim dispela maunten, bikos mi hatwok na mi bihainim yu na I have been so true to you, God, give me this mountain. Haleluya. Wanem graun em enemi laik konkurim yu long en, konkurim dispela hap stret. Wanem hap stret we Satan em laik mekim yu wik long, yu no ken stap strong ya, painimaut dispela eria na makim na konkurim. Haleluya. Yumi no ken karim Prayer request kam klostu klostu, long dispela hap yumi ken pray, long dispela hap yumi ken pray, long dispela samting. Taim wanpela eria we yu lukim olsem, em i kamap olsem moa pawa long em laik conquering mi long em. Dispela eria stret em yu makim. Haleluya. Yumi no ken givim seat long Satan. Yumi no ken givim excuse long conquering tu. Yumi no ken mekim yumi yet kamap olsem malomalo tu. God em i inap long bildim yu for the last 20 years, sapos yu stap Kristen 20 years. Sapos yu stap last 5 years yu stap kamap Kristen, em dispela Krismas na dispela namba na dispela yia, em inap long yu. Long yu ken kamap wanpela conquering agent bilong God. Haleluya. Mi kam na spy na lukim ya, ol arere, ol liklik man i stap tasol. Dispela namel we maunten i stap long en ya, em ol Amalekite, ol giants i stap na. Mi pilim stret olsem mi fit long stap antap long maunten na pait wantaim ol giants. Haleluya! When the church of God em paia kirap, when the church of God em i stap insait long anointing na presence na power bilong God, from day to day, week to week, hour to hour, month to month, year in and year out. Oh, brother, yu no fit long pait wantaim ol liklik man. You are meant to fight with the giants. Lukluk go bek. If you have built your life, sapos yu bin bildim testimony bilong yu, sapos yu bin bildim prayer life bilong yu, sapos yu bin bildim, oh, Christian life bilong yu gut tru kam, yu no fit long westim strong bilong yu long ol liklik samting. Haleluya! God has designed a mountain for you. Inap long Satan em i conqueror. Inap long Satan em i kam strong na mekim mipela wik. Inap long mipela ting olsem mipela i no inap na. Inap long mipela krai. Hei, taim bilong yu long makim maunten bilong yu. Haleluya. Long dispela tonight, Kaleb em i lukluk na, em i lukluk i stap na, em i go conquerim so, harim a, ol narapela man ken stap long arere. Dispela maunten ol giants stap na ol mekim ol man Israelites panic ya. Ol mekim ol Israelites lusim hope bilong ol ya. Em i mekim ol Israelites lusim strong bilong ol ya. Dispela hap stret, maski mi lapun tu, maski mi wik tu, maski mi no gat ol samting tu, God give me this mountain, hallelujah. I know there is a strength in me. Oh, mi amamas wanpela strong em i stap long mi. When I was 40 years old, dispela strong em i grow na, em i grow na, em i grow na. Nau mi pilim olsem laik explode stret na givim mi dispela mountain em tok, hallelujah. Baibel tok olsem, taim man em i krismas bilong em, em i 40 years na 30 years, I mean, 70 years taim em man bai dai. Man em bai stap 70 years na em klostu long dai, na em laik kisim graun na lusim na dai. Em laik kisim na lusim na go na em tok, o. Mi bilip olsem physically he was growing weak too, because he was 80 years, 85 years old. Na hau na em toktok olsem em gat strong na mi lukim em? Oh, papa na mama, brother na sister, the strength of man does not lies in his body. The strength of man does not lies in his bones. The strength of man lies in the heart of a man. When the heart is on fire, oh, the man is on fire. When the heart is right, the man is right. Olsem na em i lukluk go daun long bel bilong em, em i lukim olsem, bel bilong em em i strong. Maski bodi bilong em em i wik, maski em no gat planti gutpela weapons long pait, maski em i growing gray hair, tasol em i tok olsem, "My heart is firing up for God. Give me this mountain." Hallelujah. Strong bilong Kristen em sa stap long hat. And the heart is where the love of God grows. I am growing old, but my love of God is growing stronger and stronger all the time. Krismas bilong mi go daun, tasol laikim bilong mi em go antap na antap olgeta. Heart of the man is where the faith em sa grow long en. Bodi bilong mi em wik, tasol bilip bilong mi em i grow yet i stap. Situation surrounding me em mekim mi luk olsem mi no inap, tasol, oh, my heart is fighting for God. My heart is ready for God. Luk olsem mi no inap. Luk olsem sampela samting em mekim mi wik long kona tasol. My heart is fighting for God, so give me this mountain. O, haleluya. Mi bin gat wanpela kain bel na mi go antap long dispela maunten. Ol narapela brata na sista bilong mi ol i no lukim promised land, bikos ol dispela man tasol i mekim na ol no lukim promised land. Ol no enjoyim, bikos dispela man tasol i mekim na mekim so. Wanem hap ol giant stap long en Papa God givim mi. Haleluya. Long dispela nait mi bilip olsem yu fit long pait wantaim giant. Whatever the thing that is conquering you, conquer that thing. Wanem samting em i mekim yu wik, dispela tanim bek na conquerim dispela samting. Haleluya. We must not be falling victims to the things that is conquering our faith, conquering our prayer, conquering bilip long mipela. Wanpela samting laik mekim yu wik ya, tanim na lukim long dispela hap na conquerim dispela samting stret. Haleluya. Wanpela taim mi stap long Papua Buk na, Hilibo Media em gat wanpela traib long dok ya. Em sa ronim ol man na, Albert, Pera yu save. Em kaikai em putim tit long hia na long hia na ol man sa go long haus sik. Ol sa go long haus sik dispela dok em. Ol man sa pret long em. Wanpela taim mi go na mi mas, afta long klas mi lusim klasrum na mi, wanpela phone call o samting kam na mi ran go antap ya. Na mi ran go antap na dispela dok ya, em lukim mi na ran go na em singaut, wanpela singaut mi harim na mi tanim na lukim ya, em ran. Mi tu ran, em ran bihainim mi kam. Em ting em kam klostu na em laik kaikai mi, em mi stop long hap na mi ronim em. Em kisim sampela kain hot brek na raun nabaut em kamap. Em ting em fit long ronim mi ya, nogat. Mi ronim em, em rivers go bek. Sampela hap ya, Satan sa mekim mipela krai planti long dispela hap ya. O Papa God, mi, yu, em mekim yu kamap olsem wanpela liklik samting ya. Yu God givim namba long kontrolim dispela samting ya. Wai na yu karim planti aiwara na stap long kona? God, all of heaven is for you. Olgeta heven ya em long yu long sapotim yu. Pawa bilong heven ya em long yu. Angels long heven em long yu. Anointing long heven em long yu. Diwai kros em long yu. Blut bilong Jisas Krais em long yu. Olgeta pawa long heven em long yu. Na em long yu tasol. Haleluya. Em God i mekim long yu. Jisas Krais dai long yu. Diwai kros em planim long yu. O, prea pawa em givim long yu. Tok pawa em givim long yu. Olgeta pawa bilong heven em givim long yu, na yu tasol. Ai, sampela taim mipela sa, "O, Papa God, helpim mi long dispela na." Satan em sa ting olsem na, mi mekim em krai na lukim. Sampela taim, em nau lukim, man ya tingting planti long kona na stap, em lukim, mi mekim nau. Ai, long dispela hap yu sanap na sanap. Sanap na singaut. Sanap na klerim. Sanap na pait against. God em i givim authority, pawa bilong em long yu. Haleluya. He has given you the power to walk over the scorpions, and by no means they shall hurt you. Haleluya. Dispela pawa em bilong ol angels bai kam, a nogat. Dispela pawa em bilong church bilong God. Haleluya. Scorpions ya, wai na God i no tok olsem crocodile o lizard o wanem samting, em wai na em yusim scorpions ya? No, scorpions ya em gat tupela het. Dispela sait yu krungutim em, dispela sait em bai tanim na baitim yu. Olsem na Baibel em i tok olsem scorpions. Tasol wantaim authority, pawa bilong heven, yu go krungutim na narapela het tu em bai no inap long muv. God has given you that power. God has given me that power. Oh, hallelujah! Let the church of God arise with power. Let the church of God arise with anointing. Let the church of God arise with the presence of God. We shall march by and by in the name of God. Hallelujah. In all these things, the Bible says we are made more than conquerors. What shall separate us from the love of Christ? Shall nakedness, shall tribulation, shall fear, shall shame? Oh no, brother. In all these things we are made more than conquerors in Christ who loved us. Na Baibel em i tok olsem, sapos God em salim Jisas Krais long yu, Papa God, wanem em narapela bikpela samting bai em tokim mi, mi laik save ya? What more in God i gat long heven we em no givim long em. Sapos namba wan long olgeta namba wan, pawa long olgeta pawa, strong long olgeta strong, em lusim heven na kam long yu, wanem moa samting em gat long heven we em no givim? Long dispela nait, yu ken kleimim maunten bilong yu. Give me this mountain. Dispela samting em mekim mi krai planti ya, Papa God, I want to be the conqueror over that thing. Haleluya. Dispela samting em mekim mi prea, karim hevi na prea planti ya. Long dispela hap stret em mi laik kamap victory. Praise God. Mi no ken mekim planti toktok, brata. Christ is here for you this tonight. If Christ be for you, husat bai tok nogat long you? Sapos Krais em makim yu, husat narapela man bai intercept? Sapos Krais em sevim wanpela traim long yu, husat man bai kam na dropim long hap? Em long yu bai trai ya. Haleluya! God makim yu na em putim yu long program bilong em. Em putim yu long plan bilong em. Em putim yu long purpose bilong em. Em holim yu long han bilong em i stap na. Olgeta taim, taim yu slip em lukluk long yu stap. Olgeta taim, taim yu go long wok em lukluk long yu stap. Taim yu kam long church em lukluk long yu stap. Oh, this is my well-beloved son. Dispela em pikinini bilong mi ya. Haleluya! Taim pikinini em save kisim bel long papa na mama ya. Taim em pundaun olsem, Caleb, Caleb nogat. Ibrahim, olsem kain taim ya, ol papa mama save payim special attention. Na taim yupela kamap pikinini bilong God taim ya, em go we, em stap we, nogut wanpela samting i kamap long em, nogut wanpela birua i holim em na. Olgeta taim ya, olgeta attention bilong heven ya, yu kisim long. All the attention of heaven is given to you. Na planti taim ya Satan save rausim dispela tingting na em laik mekim mipela olsem, mipela lus lain, mipela wik lain, God i no luksave long mipela, God i no kam klostu long mipela, planti ol samting i banim mipela go kam olsem wanpela wara sa kam na banim long dispela ston na kam go long dispela ston na kam go long dispela ston. Nogat, long dispela tonight, you are made more than conquerors in Christ Jesus. Hallelujah. That's your standing. That's your standing. Purchased by the blood of Jesus Christ. God em i baim bek yu long blood bilong Jesus Christ na em i sanapim yu long dispela hap. Em bai no inap long move. Now what Peter, Jesus bin tokim Peter, "Thou art the rock, upon this the church of God will be, na gates of hell shall not prevail." Em bai no inap long sekim, em bai no inap long muvim. Praise God. So long dispela tonight, conquer the mountains. Long dispela tonight, wanem samting em i mekim yu tingting planti ya, dispela tasol em taim bilong yu long conquerim. Sapos yu save, sem sa mekim yu no save testify, long dispela tonight, conquerim sem. Long nem bilong Jisas. Sapos fia em sa holim yu, conquerim fia long nem bilong Jisas. Sapos sampela samting em i mekim yu stap long wanpela kona na em wanpela kain brick wall i stap, long dispela tonight, long nem bilong Jisas Krais, dispela olgeta brick wall i ken brukdaun. Long yu ken lukim strong na pawa bilong God long laip bilong yu. Haleluya. Praise God. So long dispela tonight, what is your mountain? Yu ting wanpela mountain long laip bilong yu? Give me this mountain. God, mi laik wokim haus bilong mi antap long dispela mountain. Wanpela samting we em i mekim mi stap daunbilo ya, dispela hap stret em mi laik conquerim na wokim haus bilong mi antap long dispela mountain. Haleluya. Yu ken sanap antap long dispela mountain. Yu ken sanap antap long dispela eria we em i mekim yu wik long en. Dispela ya yu ken ovakamim long dispela tonight, long strong na pawa bilong Jisas Krais. Bikos Krais em i givim yu authority, pawa long walk over the scorpions, em nogat wanpela samting inap long hetim yu. Em i givim yu pawa na yu ran wantaim pawa bilong heven na nogat wanpela samting inap long muvim yu. Long dispela tonight, you are made more than conquerors in Jesus Christ. Tokim yu yet long dispela tonight, I'm a conqueror. Mi man bilong daunim, mi man bilong winim, mi man bilong win insait long Jisas Krais. I no mi tasol. Christ is greater than myself. Em inap long winim olgeta wars we mi inap long paitim long en. Haleluya. So long dispela tonight, lukluk go bek long graun we yu wokabaut long en. Hau yu wokabaut wantaim God kam long en? If you have lived your testimony, if you have kept your testimony, if you have been faithful to God, if you have been righteous to God, if you have been honest to God, if you have been so true to God, give me my mountain. I am declaring my war now. Mi laik pait nau. Mi laik sanap nau. Haleluya. Inap long Satan em i take over. Inap long wisiwasi em take over. Inap long grumblings em take over. Inap long ol liklik samting em i blokim mi inap. God, givim maunten bilong mi na mi laik pait nau. Haleluya. Yumi ken sanap long prea long dispela tunait. God i ken givim maunten bilong yu long pait. Yumi ken sanap na kam. Kisim promis graun bilong yu. Kisim battlefield bilong yu. Kisim eria bilong yu long pait. Kam long Jisas na be a conqueror in Jesus Christ. Wanem samting em i wikinim yu? Wanem samting em i mekim yu pilim wik? Wanem samting em i mekim yu feel daun? Wanem samting em i mekim yu krai planti? Wanem samting em i mekim yu tingting planti? Wanem samting em i mekim yu lusim testimoni bilong yu? Wanem samting em i muvim yu go kam long em? Dispela tasol karim kam long Jisas Krais, because you are made more than conquerors in Jesus Christ tonight. Haleluya. Heven laik beis wantaim yu na pait. Heven laik muv wantaim yu na pait. Heven laik pas wantaim yu na pait. Heven laik stap klostu wantaim yu na pait. Yu, olgeta pawa bilong heven em bai beis antap long yu. Olgeta strong bilong heven em laik beis antap long yu. Yu tasol God i makim, yu tasol God i laik yusim, yu tasol God i laik putim long front row. Yu tasol em inap long han bilong God. Oh God, give me my mountain. Givim maunten bilong mi na mi laik pait. Oh, eria we em sa wikinim yu long en. Eria we em sa mekim yu tingting planti long en. Eria we em sa mekim yu wari planti long en. Dispela maunten God mas soim yu na God mas givim long yu long dispela nait taim. Givim maunten bilong mi, haleluya. Givim maunten bilong mi na mi laik pait. Soim maunten bilong mi, mi laik stap antap long dispela maunten. Ol narapela ken stap daunbilo long veli. Ol narapela ken stap daunbilo long eastern side na western side. Mi laik stap antap long maunten, givim maunten bilong mi. Mi laik wokim haus bilong mi. God, mi laik yu mekim mi kamap more than a conqueror in Christ Jesus.